Bangladecór bordarottún uçí baiccát ó maa boinain ókkol, añár hotá fúnile tuáñra amólor sáte fúno yián. Maiyafuain uçí baiccár mazé morotfuaindóre tó morotfuaindóre sek gorér, teblet asé né. Maiyafuaindóre hombolor gíra diyaró bútore góla goijjé. Hálor háñsat, doijjar háñsat gólai baade uggúa maiyafuaré adá gónta sek goré, hombolor bútore ki goré Allah zane. Neeli baiccát bazu maiyafuaindór sukór faní zori zargói, ar bazu kiyóttu gol lager, añci añci zargói, ar bazu kiyór nam muhala goi, zattú zeddúr guccá gairot asé eri ziya. Hotá buzí faron né? Ekzone añáre goto foóru report dedde, "Uzur, onorattún iín gairot nuaiyín né, onorar maa boinaindóre onora eéngorí añáre kiyólla dibi dhotten?" Entún uçí baiccá ze Bangladecór mazé. Tebele sek goré de bóle de maiyafuaindóre sek goré de morotfuainde. Hoçé bái, ze zagar mazé beça ekzon baade bafe baade biyaiyót de baf di adde Allah hoó de addi no faribi. E biyaiyót de mator ziyór bútore addi no faribi, sai no faribi. Farer né de bái? Hé maiyafuar bútore adá gónta maiyafuare bútore golai sek goré fam mane keéngorí goré fattá nái. Ekzone hoódde, hoódde añí boin uggúalle baáni uggúaloi Saudi Arob zatte barái dito zai, zaite héçe adá gónta sek goijjé, neeredde háni háni nil. Ki sek gorédde bái? Teblet sek gorédde. Iín añárattún gairot nái, ódode zargói, aijja ailló de zargói de, boolor tole money bag gúri loiyó, money bag sinódon zodi hoilan de. Ó Allah, zai kual sai kul zati maitto mone hoó. Engoile tuáñra moloiyottú kengori fet fure mone hoile añár bútore bára agura attú goi no. Tor gam mazé át dile añí moloittú menne gori attú fet furibo. Tui zodi musolmanor mela fua no óite attú tolla gori no foitto. Ó musolmanor maiyafua, Allar nobi duniyattú zaibar somot dormo yián añí moloire gosai diyé de no niya. Diyé né zai? Dormo yián hono harone tarak óile gudát, ó bái, duñri cíkkal hono lame? Gudá wala lami aró za fare ta. Ker golai di fare, naçi di fare, formuni mari fare. Tarak naçe né ze? Gudár girós óile hámaka naçibo, ailla fua óile gúm zaibo, ói zaibo. Zaile itar gudáttu zargói halai sa, attú ki gunari. Hotá buzí faron né? Islam dormor gudár girós añára moloi ól, añárattún fet fura furi maiyafuaindólla. Gar kec añárattún foór fambar ówa foribo, gar louwe fuñce no dóre, añí louwe zale fuñce dóre há foribo. Foribo né zo bái? Foribo né bái? Zamuinnattú zon 3 mac baade ela hospital gosai diye hoddúr norom ói giyé de ekku aró. No fúno ela? Hínattú hóbor asé, dinor hóbor dine dine zamuinnattú ela hoddún. 10, 12, 13 zon ar ligil goi hoddé ekka ekka hóbor fai bóle aijja ekzon hoddé Allar rahmot. Huzur, añár boin uggúa gil goi dibar hóbor fai, macállah hóbor fai, goi tor boin ela hoçé, hoddé hospital bóle Allar rahmot. Hoçé bóle de? Hín onora hoói no faribo, zamuinnar mala fua 10, 12, 13 boro 3 mac baade hóbor fai de, hín onorattú hóbor nai re. Mosibote sor pe keda, tob bhi tora gum zai mora. E musolmanor fua, aijja matár uore mosibot uçí far uiththé man bori. Aijja góror mazé musolmanor fuattún hono ekkán sinta nai. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Yuhudir bazaror mazé musolmanor maiyafua uggúa burha gat diyaró, maiyafua bóle dud besito giyé pegamboror zamanat. Hár zamanat ó bái? Pegamboror zamanat mazé Yuhudir maiyafua dud besito giyé de thaimot. E maiyafua dud besi baade hoijja galebar hoijja duanot zai. Dó banaibar harone goille thaimot Yuhudi goi cóitani gorí aró maiyafuar fittá ottur hoorore kesila hári diye, hári diye mottor maiyafuar sodor dagi. Etunor mazé musolman uggúattú bordac no óiye, ze Yuhudir fuaye e maiyafuar fittá ottún hoor hári diye kesiloi. Yuhudi tar uore ekkubare hamla gorí tare mari félaiye. Etunor mazé musolman ibare, ó musolman morotfua, aijja tuáñr gairot hoçé giyé, حکومت ہوئی ہماری الو بنی رہی ہم، ضیافت ہوئی ہماری بھوکے مرے رہے ہم۔ Aijja añára musolman ókkol, e zominor girós ói baade aijja añára de monan gorot no niya, goron ne de. Aijja musolmanor morotfuattún gairot ar óitto ne, aijja iba mor cúddor boin noile mor musolman boin no niya. Allar zate pake Kuran formar, zetún musolman duniyar maze Amerikar kuno tok maiyafua ibá tuáñr musolmanor boin óine de, Ostreliyar kunar maze maiyafua uggwá musolman uggwá duk fadde ibá tuáñr gairotor maze tuáñttún gairote bordac no foribo. Hozorot Umar ibne Hattab rodiyallahu taala anhu formar, zodi doriyaye Furator hañsat honó uggwá ek bosóijja sóol zodi faní hái no fari, kiyá hái no fari moijjé de óile, Allar zate pake kal kiyamotor maçor maze mui Umarottún sual no goribo né? E Umar, tor hókumotor zobanar maze, doijjar azab maze, sóolor ek bosóijja sóol uggwá faní hái no fari mori giyói. Ibar hóbor kiyá no los buli ói, Allar zate pake no dóribo né, dóribo né de. Ó musolmanor morotfua, buçar maze cíyangor bái zena goró. Thailandor maze tui macállah tuáñr dorbar besi bile tui hoiyó no faror. Eçe gorok, eçe gorok, Bangladec turi bacce matte ebar sek goribar bana loi. Tuáñr dorbar hombol girat golai zena goró de óile, tui musolmanottú gair maze gairot tuáñr de óile, kal kiyamotor maçor maze pegambore tuáñre Hauze Kausar mani Allar kosom no dibo ya. Lati mari mari nalai dibo bóle forista ókkole. Allar nobi hoibo de, iín de mor ummot, iínore kiyá Hauze Kausar faní háite no dor? Iín tuáñr ummotor namman accíl de, musolmanor lai taráttu fet no bure, musolmanor báfana sinta no gore, dinor báfana dinore tará bodoli félai. Tóile ó bái, añára morotfua engori ki boni giyói? Ó bái, bolod goru ek mar boitta dóñr ar dó harul fúañti sorer. Harul ubar fiçor maze ar uggwá bolod uille foijjonto e bolote dúc marer goi no mare ze? Mare no bái? Fúañti bolod uggwá, harul uggwá, hono zodi kilo sorer de óile, ar uggwá bolod zodi hé harulor gar fore de óile, e bolod iste bordac goi no mare. Aijja añár musolmanor boinor gar fore cíyangor fua uçedde, Thailandor maze Allar kosom uggwá maiyafuaindóre bóle, uggwá maiyafua loi 1 lak molai thiañ hamaiyé asé bóle. Ho lak ze? Cúndor maiyafua zibá asé ibáre rakí dibo, rakí diba de dhaidhor manúic ókkolore besibo ek raite 1000 thiañ. Héndilla 2-3 mac rakí diba de 1 lak thiañ. E musolmanor fua, Allar kosom tuáñlla to jonnot nai, Allar kosom tuáñlla jonnot nai. Allar Kuran ma Allah formaiyé de, Rosule formaiyé, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Allah tin kisímor jonnot haram goijjé. Onoráttu guccá uçér ba Allah, moulovi sábe en gorom gorí kiyá hoór? Bordac no ói hoóidde ze, bordac no ói de, añáttu gúme no dórer. Héçe bútore Allar nobir hádis mutabek, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Tin kisím manúic Allah jonnot haram goijjé de, ek kisím óilde ze nizor zar fuare zena gorí lagai diyé. Razi robbot uggwá thík asé. Añárar maa boinde ziín gorér, bari fisé gorér de Allattú, maincóttu luhai gorér. Aijja tuáñr zar fuare tui fana mithar gaththí diyaró, tuáñr zar fuare tui nasta bóri diyaró, resómbor botol diyaró, cíyangor fuare dór de, e bolod, e gada, e goru, e muc, hári dili de. Ítara abar mane osut no diba. Zeder fuare, onora aijja mosola boyan gorí de, ze decór hé bozur murti no óibo. E decór mosola yián na, ze oníke zer fuare buçor maze cíyangor fuaindóre gosái diyé, híte musolmanor dórmo sóddo nai. Ar héndilla thiañlla zamai luwalla sofor gora haram. Honó uggwá manúic Malaysia thiañlla zedde óile Allar kosom córiyotor mosola, hítar sofor gora íba haram. Zer fuare buçot tuli diya, zer fuare zamailla Malaysia diya haram, onora duniyar alemottún fusár lo. Ar hotá onoráttu zodi, onora oinke no goródde óile, onora biccác no goródde óile, onoráttu zodi dil cánti no dóile, alemottún thiañr name sofor goron nan jaiz asé né, fusár lo. Allar nobi Buhári Córifor rewayot, "La tushaddu rihal illa li mawsi'id dunya", maze tinnán mosjidor maze ebadot goríbar baade honó mosjidolla, honó zagalla sofor no goijjón Allar nobi. Mosjide Haram, Baitul Mokdisor mosjid, baade Mosjide Nobowi, Modinar mosjid, e tinnán mosjid baade honó mosjidolla sofor goron nan, honó zagalla sofor goron nan, thiañr sofor jaiz nai, illa dinor sofor ki asé? Hójor sofor, dinor sofor, tobligor sofor jaiz asé de, oinno sofor ki nai, jaiz nai. Aijja onora zer fuaindóre beça loi bella, tor zer fuare beça loi óile cáwot mori dala hái mari félak gorí, cáwot mori zogói. Tó tui cíyangor fuare gosái no dis. Tó no hotte na zela. Ela hotá buzí faijjó né onora? Onora niki aró kúli ówa foribó hoó. Aijja óre Bangladecor border maze BTR loi tabbe fuain loi goré zena. Iín onora sóiyi hotá hoiddé. Eçé cíyangor fuainde goré zena, Thailengor murar bútore goré zena. Maiyafuaindóttu morotfuainde nastagún hári loi bóle, maiyafuaindóre de. Dere giya dóro rakí de ga zena goittó dito ma. Aijja babe hoó de añáttu futunire Malaysia de. Tor futunire Malaysia de ki goijjó de tui? Age bar na hoó? Age añárar maa babe mura sandi gorí bar na hoó? Hái ene de, ela zer fua Malaysia giyé de gussú de hátte ne bát. Allah buzibálla toufik de, tolla hoittí wazor cúru kile goijjí, añára Arkanor musolmanor morotfuain bolod boinni, maiyafuain gai goru. Aijja gai goru ibar fiçor fore, ze uçíbo uçók, gattú gairot nai. Bolod goruttú to gairot lage. Allahu Akbar. Musolman bóle eçé waz soler, óre bidiyó ma tali maijjar. Añára no ki Allar Kurane hoódde, "Ulaika kal an'am", te bolod gorur dóilla, "bal hum azal", bolke tattú aró gumra, bolodottú aró gumra. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Aziya añí molottú hono hotá nai, mastorottú hono hotá nai, dhakthorottú bana foicá, bana tiañ, bana tiañ, bana tiañ, bana foicá. Allar zate pake buzíballa toufik dan gorouk. Hozrote Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu. Hozrote Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu Madinatul Munawwarar mazé Roziyallahu taala anhu zamanat Hozrot Umar Allah bóle, Rumor badcáye hadiya odún dui feçar de, ki hadiya? Uggúa cúndoijja rongola, uggúa badi dui feçar, uggúa bóle cúnar bótol sonduk dui feçar, ar uggúa Hozrot Umar Allah atoror botol dui feçar. Ze atoror botol loi honíkkor koóror mazé zodi kaporor mazé, honíkkor lebasor mazé ekka bórai diyé de óile honódin kúcbu no zaibói. Ar uggúa Hozrot Umar Allah bicór botol dui feçar, ze bicór botol honó ducmonore ekbar fúañ diyé de óile, e ducmonottú há no foribó, foila mottor moot ói zaibói. En gorí dui feçaiyé. E Rumor kañsé dite Modinatul Munawwarar mazé goillé zottor mazé Hozrot Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu mosjidor mazé gúm giyé. Manúic ókkolottú fusár lor, ó Modinatul Munawwarar manúic ókkol, tuáñrar bútore Umar bin Hattabor kuthá honnán, íbar bilding honnán, íbar ofis honnán, kar honnán? Ettún mazé Hozrot Umar bin Hattabor sáhabaye keram ókkole hoódde, ó Rumor kañsé, añárar Khalifatul Muslimin Umarottún no bilding nai, no ofis nai, no honókan cokidari nai. Mosjidor mazé ratiya seton urguma tono dóriya, seton tono dóriya aziya gúm giyé Allah. Tuáñttú íbar loi dol óito mone óile mosjidor mazé dol ói giyé. Dol óito giyé de Hozrot Umar, hé durama meçir mazé neçat, ar tor uggúa 34 decor president, gaar mazé kurta loi neçi roi. Rumor kañsé dekí giri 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 hafer. Hozrot Umar thámbai giyé goi, "Ó ma, e hafor ki, añí honó zalem badcá no." Hé durama mazé Hozrot Umarore hoódde, "Añí onolla kañsé de aiccí de Rumor badcár torfottún." Hoódde, "Ki loi aiccó de?" "Onolla uggúa de cúna boijjá sonduk di onoré loito." Hozrot Umar hoódde, "Angói, angói. Aní diyé iín añí háibar hók nái, iín kúle musolman ókkolor hók." Duniyar dam diyé né de bái? Honó no kiyá mator? Hók hotá hoilé kiyá no matibó? No matibá de né de bái, onoráttu añár waz gom no lage de né? Gom, onor waz añárattú no hárer, memori ye no lor, héen goillé añí waz bon gorí zargói de. Ar zindigit waz hoitó no aiccúm. Añí hók hotá hoór táikkun de, gór cé añár sina fé ki goríle forok goi. Guli fori bade hotá. Eçé no, añí goto bicibbar Bangladecot 4.5 gónta waz goijjí. Eçé hoi aiccí de, eçé de, tura binnasor maiyafuain ókkol nera di aró házinna górot gola lagi de, 500 bozar sorot de, gaa besor din hoçé báiyo. Aró hoiddé de bafore. Hotá no buzón né ki de? Ín bana onorár hoór moloi ibá añára zan buinna aile bana boke de, en buijjó falla. No, alhamdulillah, Allar zate pake hók hotá hoibálla demak diyé, hók hotá hoibálla akól diyé, hók hotá hoibálla Allar zate pake zuban diyé, hók hotá hoóte ekkán goré cé nizor sinar mazé niki fori zagói. Guli fori zagói. Hozrot Khalid ibne Walid e hoódde, añí 100 lorair mazé giyílam, honó lorair mazé Allattú no magi de, ó Hóda, añár moot gor buli hoi. Kintu añí moriddi góror mazé, ceçar mazé uñth more fán, goru more fán. Ó bái, moot no aile honíkare mari faribó né bái? Zogaráiballa neçai den tuçi zogoriballa rahamot. Ín Allah ziyán goré, híyan ki ré ó bái? Óibo de. Allah ziyán goittó no saá, híyan zominor mazé óibar nái. Hozrot Umore cúnar fekki hoçé di félaiye de ó bái? Kúle musolman ókkolor baijjot ókkole di félaiye, añára faile ere háiya mari dir, kurbainna goru aile háiya, héntun gussó gún zer fualla, ar hodún fuana gussó goriballa, addí uddí gún hoçé di di ó bái, somajot di dir barat gorí. Añára beci gom manúic no ni? Añára gom manúic no ni de ó bái? Endilla zodi añára zodi honíkor zahátor baijjot honíkor asor dile eriya, kene hoór niki, masor lessai mari niki, círa mari niki, dana mari, maksa hotá. Tiañ dikí na añára ki óiye goi, añí moloi óti, mastor, daktor, profesor, bekkún diriya. Tiañ dikí loi boci zai. Zai goi ni zo bái. Hozrot Umore nisi boci loi ki, ei, añáttu inor dorhar nai, musolmanor beyanot golai de hoiye ki no hozo bái? Hoiye na? Aziya zer fuare zamai de hotte Malaysia, tor zer fuattu zodi zamai de bella zodi betottú tiañ no táile, héndilla duniyar mazé tablet neille, ze tablet háile cáhawot mori zagoi, há goicá na, tor fuat bar biya gora no fore man. Héngori ke zaibo zamai diya fore. 3 mac foijjonto cíyangor fuaindóre hospital bótti gora foijjé de. Aijja ekzone hoódde ze hospital bótti gora foijjé bóle maiyafuain ínoré. 13 zon na 15 zon asé bóle. Añárattú guccá no uçér né ki de? Uçér né bái? Aijja Kuranottú sóor gustór ekebare bóle honó moulovi fotuwa di faribó né? Musolmanor maiyafua íba Kuranor monzil ammá de íbar sina ammá de Kuran asé. Híba loi aró tin bái aijja cíyangor fuainde kafer ókkol aiyaci gorédde, oinno zaga ammá besedde íbare, boóri ammá de íbare besedde, onottú gairot kiyó no óiye aijja? One musolman buli hoódde no de, bolotottú zodi bilama soródde gairot aiyér, onottú gairot nai. Rasta kuróttu kiyóre gairot aiyér, ar kuñrir fore asé kiyá uiththó buli hoilé, ora kene ora zo bái. Aijja añára ettór begairot ói, hoilé mattor hoóde moloi ókkol hók hotá, mumin hotá, héinna zammuinna, añár boin uggwá bóle beraitó aiccí zammuinna. Eçé yá ta kutra uçá hottún. Ó malle, tuáñr bái ne, e guza hoóde beçi, endor hoóde butra bar hotá hoóde. Sudir butra bar maincó tula gadir óiyo, sar hók hotá hoóde ni. Make mata zo bái. Híba iye raitte andar zene eli aró morot tulle mis goille hotá hoóde na, no hoitam bóle. Tui Islam dormor farattún eli zagói, toré nolar Islam dormottún Allah hoódde. Tor Islam dormo ne añáttu honó kemai na, tottú Islam dormo kobul gorí ki hoódde? Faida hoódde. Añár boine gotá raitta hoódde, uttu zammuinna ki hoódde, beçi endor ekka beci hoiyon niki kiya? Beçi endor hoibálla buli buli de, añí moloi beçi endor hoibálla no. No buzón niki de? Yíanor maiyafuain bóle ziya, ó malle, tuáñr báiye guza moloi beçi endor hotá hoóde, gaf fade ban gori, fure ban gori gori. No foribó de, tui Islam dormor oindora diyo, sanattú niya no foribó na bái. Foribó na bái? Ó bái, foribó na bái? Nosiya mato bái, ó muhtaram buzurgo dusto. Hozrot Umar ibne Khattabe tiyare dam diye na. Dui lombor ammá de hoódde, kúcbu ainno de, ator uwakka more dese na. Fuñca ibadotor ammá de Hozrot Umar tiye bade, Mosjid Nobi bosén ammá de, aga gura cúri di filaiye, añí ezzone ekka fuñitam, Kuran ammá de fuñi bare ban. Añí ezzone hái unde kiyó no dim hoi kina hoize. Ín zohá tar bái baitto diye de, añáttu gura há foribó. Ibá kurbainna goru, añár báiye di feçai na, añáttu gaga há foribó. Somai somai bekkún kire do bái. Onora zane añddi dene ze? Ó bái, feccuwa, añddi, dañra, bekkún somai solla ne? Gusso gom bóle tará ziyain dodda, bouwain dolla, tará sik gusso háibolla. Ó Allah, córiyot hondilla moza óiye dekó na ze. Dóilla gusso gún taralla, Allalla añddi gún bóle. Iín agor kafer ókkole goittó de ham ókkol óiya. Allalla tarár basura gún, taralla gom gún. Eén uggwá hotá asé na ze ó bái? Hozrot Umar ibne Khattabe hoódde, ator añí ekzone gaga no fuñiyum, ator bekkúnottú fua foribó. Hozrot Umar ator bekkún zominor mazé cíçi di félaiya. Tin lomborot hoódde ar ki ainnos, onolla uggwá beci cúndor maiyafua, one ayaci gorí faroban, one zibon gorí faroban, uggwá badi hádiya diye. Hoódde añgói maiyafuar de nekab tul sai, nekab tuille mattor saá de maiyafua beci cúndor, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ó Allah, tui enken borkot wala, tui enken cúndor za banainna. En hoi baade maiyafua baró, sai baade dendikka mandikka firi sar, sáhabaye keram bóri, e tuáñrar bútottu maiyafua ibáre hone ki biya goriba de asé né? Etón gulam uggwá tiyai giyói, hoódde, "Ai Umar, mui gorim de biya, za, biya gor goi." Dibil né maiyafua? Dibil né bái? Híyar boro dar ki ainnos? Hoódde, onor ducmonolla uggwá bicor botol ainnom. Ze honó ducmone zodi íba ekkena gorí fuñódde óile, íba ekkán nisfo nabut há no foribó. Hozrot Umare Bismillahir Rahmanir Rahim bóli hoi, añáttun ar nofsottú ducmon nai bóli hoi, gura hábilai Hozrot Umar bihúñc ói fori giyói. Gattún gam zati, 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 zati Hozrot Umar húñc óiye. Allar zate pake bicor zoriya one hálak goijjé né de. Man lahul maula falahul kull, ze Allar óibo duniya tar óibo. Ze duniyar óibo Allah tar no óibo, sai ekkán hotá mone. Ze Allar óibo, duniyar óibo de, tar óibo de. Ze Allar óibo, Allah tar no óibo, ekkán hotá mone. Duniyar don doulotolla, duniyar foicálla, duniyar izzotolla, añára morotfuain gún bolot no boni, maiyafuain gún gai goru no bono. Añára to hotá bolot gai goru hoile ekka duk lar falla, ín Allah age hoó bilai. Ín añára gairot bordac no ói hoó zatte. Yíat gile Rohingya zina goijje bóle, uáñt gile rape goijje, uáñt gile ottiyacari goijje, uáñt gile hoóde zina goijje, bara añárar maiyafuaindóre gorí ki abar ettore? Hozrot Bibi Sarrare hodin hoilam ore uá. Añárar uá sommaze Feroun badcá tin mottor tainne zina goríballa Allar dorbarot foriyad goijje, "سن لے تو مولا میری فریاد کو، آ تو مولا میری امداد کو۔" حد سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ وقت امداد کا۔ Ó musolmanor maiyafua, fektori hoó, tará buzedde, moloi añáre gail der, en buzé, ó bái. Operecon goitto logile dhaktore, laga fet siri féler fua neelaibálla. Óine ze fuñc neelaibálla, dhaktore rahám goijje de niki, bái, ducmoni goijje. Mato, bekkúne mato. Bodda gorí mati no faribá? Rahám goijje né ducmoni goijje de? Dhaktororé ne thiañ diyaiyór ne gail diyaiyór? Toi azi aññí moloi, maincór ruháni aññí moloi ótti, zedún wazi moloi asé, córiyotor taalim toblig goróinna asé, bekkún maincór kolobor mazé biyaram ódina operecon goróinna, dhaktori goróinna, ítararé onorá thiañ no dó, ar gail kiyá dó? Moloi óle bútore baáror hotá hoó, moloi óle maiyafuaindór gaa fadar hotá hoó, guccá kiyór? Dhaktor óde no hoilá? Dhaktor sáb, one añár fettú sirila, añár gagánoré hana gorí dila, añáttu 50,000 Bangla thiañ loila, dhaktororé honódin hoiyé dé asó né? No, kiyá mator ó bái? Moloiré kiyá hoór? Ó bái, nobi di feçaiyé, Allar zominot ulama di feçaiyé, fukaha keram di feçaiyé, iín bekkún di feçaiyé dé Allar zate pake maincór kolobor biyaramor dabai goríballa, óine dé? Óin bekkún maincór gaat dabai goríballa, aziya onorá gaat ziyán meçiye hábi laibo, hábi laibo né dé? No háibo bái. Meçir dimottor foran uçí zaibo. Ó foranor doijja, andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Ó foranle, ami zargói meçir nice, tui tákor uore foran, tui tákor uore. Dhaktor boiddo yáni tore zottone rakíle ó farailla doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Ó foranle, tin din bade fosi zaiboi, tin din bade fosi zaiboi, cúnali háiya re foran, cúnali háiya. Ciña bacor gula di di fir hole dibo re ó farailla doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Ó bái, hodin bade aibó de fosi? Tin din bade koboror dimottor fosi zaibo de ekkán tuáñr gaa. Aziya gaa yíanore hefazot goríballa dhaktorore 50,000 thiañ di faror. Aziya tuáñr kolobor mazé biyaram dóijje de, zoñr dóijje de yá. E zoñr sariballa, e kolobor operecon goríballa, e kolobor biyaram dur goríballa, moloiye tuáñre thiañ sára, moloiye tuáñre aziya ítarar mazé na hosta goijje, gusto loiye, moloir thiañ ítara tana dibo, one hono diba na de hona. No diba, ó maiyafua, tui one honodin moloire uggúa saájjo no dibi, hotta bajjo no dibi. Moloiye tore gaga mana, moloiye tore dabai gorí diba de, moloire bonnai goródde maiyafua, tui kobira guná goijjós de no niya, goijjé né zo bái? Ó foranle, ami zargói meçir nice, tui tákor uore foran, tui tákor uore. Ciña bacor gula di di, ó bái, kiyór gula de ó bái? Gasór dóri no bái. Ciña bacor gula di di fir hole dibo re ó farailla doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Mura dekíle, zol dekíle, bak balukor dholle foran, bak balukor dhol. Dholla no bái? Óna, age murat gile, murat gile furikká, halot gile belikká, Allah zaiyum hoikká. Ó bái, zaibar cúrut accíl yar agor zomanat. Ela yiántu uggúa soillil de, uttottú aiyér, fosímttu aiyér, sonainga, fukottu zar nafainga. Ó bái, zaiyum hoikká, ar ekká gan zurailé zuwa indi. Eçé ottún aiyér sonainga uggúa accíl de zuwa, híte ai dóri ar mobail dóri gunai loitó. Eçé ottú rasta moittó ke nafainga bani bani baijjaitó. Tar asé na, zano, nafainga uggúa accíl. Fukottu aiyér nafainga, fosímttu aiyér sonainga. Ó Allah zaiyum hoikká. Ela yó murat gile, zolot gile, bak balukor dholle foran, bak balukor dhor. Munker Nokire suwal goille, Munker Nokire suwal goille, hon juwab dibi re ó farailla doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Tin din bade fosi zaiboi, tin din bade fosi zaiboi, cúnali háiya re foran, cúnali háiya. Dhaktor boiddo yáni tuáñre, dhaktor boiddo yáni tuáñre, zottone rakíle ó farailla doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar farailla doijja. Fet kore mato, ó malle, mor futinottú fet koradde, bosuninga dhaktor uggúa dá zano, gomi perador hábai dese na, hoór ki no hoór ki de? Ó moloi sáb de, aziya mottún gair kome gal tanile gol ladde. Óine de, onekká more nosiyot gorá hoille. Noke mator, ó moloi sáb de, añár foraitté kabarottú uçí kenar tola boi táke, onekká nosiyot gorá no hoille maiye. Noke mator. Nokiya hoó, kosúri goijjé ki no goré? Zodi honó uggwá moloi sábottún fet, dhakthorottú fet furi tabe goittó aiccé de óile, onor górot zer fotté fet górot tumi dhakthor ibáre onor kúra dabar no diba? Diba né? Adiya moloi óle one no hoi bade mana mana onore nosiyot gorer diya. Cíyangor fuaindore gala eno dis, okule bitiyar razai zena goitto torke zer fore no dibi dhas, en den den tu no gore en tu dibi dha. En hoi rasta dahái dile, tor zer fore gunattú maza tor morottuare bosalattú nelaiyar. En hoi dore molori bonnai binna kiyalla gorotte bisar gori hona. Hona ó bái. No hoiba né ki bisar gori? Ó musolmanor morottu maiyafua, Allar zate pake añára beggúnore, azi añára insanor lestittu beggún neile, one oti añí oti beggún insanor lestit noile januaror lestit boni giyé goi. Hók hotá hoile añárattún gom no la, misá hotá hoile beci gom la. Lane ze hók hotá tita ói giyé thaimor maze, tita kiyólla óiye baron né? Ó bái, gazor biyari mattú bát tita né? Tita né? Hone niki bát tita de, niki hók hotá, niki ítar gal tita de? No mate ó. Niki bát tita de, niki gal tita de? Gal tita de, bát tita de no. Beçaye beçire hoódde, mottú uggwá hoitor buinna fora amar. Molla uggwá ki gor goi, hoitor bun goicé na. Beçaye hoitor gua aní diye, beçiye tel no fai. Badam tel botor háilla, keransi diye tel hoitor buni filaiye. Hone buinne de ó bái? Beçiye, beça házir na aiccé. Ai bade beçaye ki goredde? Ói diya aile keransir baci uçer. Mare hoódde, amar hoitorottú kiya keransir baci uçer? Maye hoódde, obot keransi di hoitor baci óiye de né, keransir baci uçer de. Hona? Niki rana betal óiye de, niki hoitor betal óiye de? No mate ó. Rana betal óiye de, hoitor basa beci moza. Rana betal óiye de, beçaye hoódde, Rohima tui kiyá engella goijjós de, keén goijjí de, tor hoitorottú baci kiyá uçer? E beça zendilla hoitor kini diyós, endilla kiyó diya foitto? Badam teló diya foitto, añí badam tel no fai aró keransi aní sai diya. Beçar guccá ói faribó né de. E musolmanor fua, maiyafua, morotfua, ene ki hoitor baci de niki rana betal óiye de? Rana betal óiye de niki gal tita óiye niki bát tita óiye de? Hona, gal tita óiye de, tita ki, tattú ki asé de? Nomaz zuwa, gazor asé de, ela yó musolman fua waz belain de né, niki híbattún bútore biyaram asé de? No mate? Waz belain de né, híbattún bútore biyaram asé de. Híbattún biyaram asé de tolla, híbattún zendilla gazor biyarimmattún bát tita, ela yó ruhani córiyotor berudde solodde maiyafua morotfuattún córiyotor hotá tita. Tita né de? Tita hotá maze tita gal tita óiye tare birani dile moza no la. Ela yó ze maiyafua morotfuattún kolobot biyaram asé, ítarattún moloiye hók hotá hoile gom no la. Niki córiyot betal óiye de, niki maiyafua betal óiye de, niki bát betal óiye de, niki gal betal óiye de? Gal betal óiye de, córiyot betal óiye de, no maiyafua betal óiye de. Allar zate pake hé maiyafua morotfuare ekka buzibálla toufik dan gorouk. Mane beçane tuli boiba de niki aijja? Aijja matá ekka gorom de ekka. Ebbe aijja biyat dibe no dóriba. Hoccác boccác gori boiya foribo. En zut gori funa foribo hotá, de Kuran hadisor hotá. Allar nobir mahafelor maze sahabaye keram okkol boito de, matár ottún zodi faik boileyo no loitto bole. Aijja añára musolman, utar de ga, mobailor ring foijje de, hoto dhilla bazi gore hotelor. Allah buzibálla toufik dan gorouk. Tóile ó bái, Allah añára beggúnore, morotfuaindóre bolotor lestittún, maiyafuaindóre gaibor lestittún neelibálla bekkúne cesta gora foribo né no foribo? Añáttu cesta goríyum, onorá yó goríba né cesta? Añí onorálla wada gorí de, añí yó goríyum, onorá goríba né? Musolmanor maiyafua uggwá honó zagar maze gair koum loi attiyacari solodde óile, honó gair koum ibare zena goredde óile, gas sam furibo né incállah? Ó bái, no kiya mator? Foran dibi laiba né, honó no kiya mator? Diba né? Honó uggwá maiyafua córiyotor biruddó rastat goredde óile mana goríba ki no goríba? Goríyum no bái? Héndilla añár maa boinaindóre gair koumor átor maze buçot tuli diba né? Wada goró, bekkúnore waz fek gorí diyum añí. Aijja lóti onorá mojlisot zin házir óiye, zere fuain Malaysiar buçot no diba buli wada goró. Ózone añáttu duwá zamaittú thiañ lak háiye óiye. No kiya mator? E fua. Maikor as, maik mari mendila as uçile. Hono bái, añí aijja lóti wada goródde no goró. Añár zer fuain Malaysiar buçot gair koumor átot zamailla no diyum buli wada goródde né? No matiba ni, hono no goródde né ze? Keén hobo bisor gune? No matiba, zone kiya 10 lak háiye ói giyé de thiañ agottú. No diyum, incállah, edde hoi no faribá? Saiyum, onora dost óile Allar hañsé añí onorare añár hók adai gorí felair. Allah kiyamotor maçor mazé fottí mouloire dóribo, fottí netare dóribo, kete adai gorí neçe ki aiccíli. Tor musolmanor maiyafuaindóre gair kome zena óiye, tuáñr bafore zai mana kene goró? Hóbor buzáiyo. Huzur, Allah, añí ebbar hoilam, ebbar hoówa no óibo. Ettór mazé Allar nobi hoibo, ó Allah, ami Abu Jahillar dorbaror mazé homotto giyóm. Háiccot moitto giyóm, mor ulumaiye banai motto dibar tinbar hoiyé de. Hotá buzí faron né de? En hoilé bazi óin ki no bazi óin ze? Fottí ekzonottú mana gora foribo, bái, izzor fuaçe no dis. Allar zate pake fiñára nilla fiñára banaiye, futte dhunilla futte dhunibo, futte dhuya banaiye. Fiñaijja nilla fiñaijja banaiye, hotá buzí faron né de? Lokka nilla lok banaiye, tor zori falla zomin ama baya kena banaito no dis, hoi faribo ki no faribo ze? Faribo no bái, beci gairot lama. Ar endilla, ó kule uçór goi de, maiyafuaindóre attiyacari gorédde, híanottú basibar cesta gorim ki no gorim ze? Allah beggúnore, ó bái, gairot táa foribo, añára bagor fuain. Aina saiyó na, one kiyór fua diya. Gura táti bóle baánni mori giyói. Ki mori giyói de bái? Baánni hoilé sinó na bái? Baiggani ri, baiggani zettót mori giyói goi, zoolor mazé félai giyói goi. Félai zettót mazé giyói goi, ala soolot, murailla soolottu ki hár? Dut hár, dut hái hái hái, dut hái hái dhoóñr óti óti aré din. Aggúa baiggáye hoódde, "Yá, aziya tui sólibar dut hái, fúañti fúañti zos, zaibar fúañti fúañti toré faní agottún háito nodi." Hoódde, "Sól, añár bái añáttu agottú hát diri, tui sólor bái no, tui bagor fua." Ki hoiyé de? "Tui bagor só, tor babor dó ma, gura táti mori giyói goi, toré zoolot félai giyói goi. E sólor dut hái hái dhoóñr ódde hoódde añí bagor fua de no sinno ki?" Hoódde tui aziya zai bade sól ókkol duc mara cúru dóribi, hoor mara cúru dóribi, sól ókkol bekkún dóri zaibo goi, tottú bul faní há no foribo. Ki há no foribo hoódde ze? Bul faní há no foribo. Eçé zai bade fon táti toré tui sais goi, sólor cókol loi, tor cókol loi bone no sais. Ite de aró saádde hoódde sól ókkol hoñttor mari, ite ki ósse de no sobut ói giyói bái? No mate wa, bagor sóriyan sobut ói giyói goi. Ó Zammuinnar balur dhelor musolman maiyafua morotfua, tui ek zamanar mazé bagor só, bagor só, bagor só accíla né ze? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Aziya eggúa bagor só accíla zominor mazé, añí musolmanor nam fúnile, ek mac dure mosafotor mazé, ek mac añçi foóñsito zagar mazé, kafer ókkol duniyar yuhud ókkol girgir hañfito. Aziya añárattún ontuk aiccé bóle, uitará foóñiccé bóle, añárattú girgir hañfa foré né ze. Hoó na bái, e musolmanor maiyafua morotfua hañfa foredde kiyólla baro né, tuáñre tui ainar mazé no só. Aina mane onno Kuran ar hádisor estala kúli aró só goi. Allar zate pake tuáñre ki banaiye, tuáñre hondilla fawala banaiye, tui kúli só goi, kúli saile buzí fariba, tui zominor mazé tui uggúa barik manúic. Tui uggúa dami manúic. Tuáñttu en gorí zer fua gair komot lagai di aró, tuáñttu en gorí foicá há no foribo. Allar zate pake tuáñr góre góre thiañ golai dibo goi, thiañr bosta dibo bóle ze, ó bái ki dibo de? Thiañr bosta. Hozrot Imam Mehdi alaihissalatu wassalamor ze thaim aibar agottún Buhári Córifor rewayot, edin nai Buhárit giyé de, ede atikka hádis muntu foijjé. Sáhebe mal, malwalaye binna sóore uçí aró, "Ó Ali Abbar akku, mottú ek bosta thiañ asé na bazi?" "Ó bazi, raitta ati buli baittú mottú hono hoó bosta gorom no nuare." Thiañ no loibo de, aziya zamaittú 1.5 lak háiyo buli, 3 lak háiyo buli, zer fua uggúa gari komore gosai diya foribo niki? Hono na kiyá mazar zo bái, hono thiañlla moriba na? No mate wa, no mojjum. Allar zate pake beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Allar zate pake añárare insán banaiye, añárare musolman banaiye, Allar zate pakor lak lak cúkuriya. Allah añárare musolmanor zibon goríbálla toufik dan gorouk. Hono bái, añára januaror zibon goijjum né de? Iín ziín gorí januaror zindigi, añárar hono insanor zindigi no. Allah añárare insanor zibon goríbálla toufik dan gorouk. Fariyon no za bái? Allah beggúnore buzibálla toufik douk. Ó bái, manúic ól bóle duiyán cízor zoriya jahannamot zaibo gela. Iín añára ekka cúruttún musolman keéngorí sola tola foribó. Ó bái, goijjé de gunáttún basa foribó. Baade daktorore gail tail no diya foribó. Operecon goille thiañ diya foribó. Mole maincór kolobor operecon gorí bekkún hoilan diya. Ella e duiyán hotá loi waz céc gorí diyum añí. Hoán hotá ó bái? Duiyán hotá, ekkán hotá óilde, Allar pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam formadde, zehón uggwá musolman maiyafuwa morotfuwa duiyán cizor zimma loi dóre, añí nobiye kiyamotor moidanor maze manúic íballa jonnotor zimma loi félai. من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Allar pegambore formar, e musolman maiyafuwa morotfuwa, zehón ki duiyán cizor girós boniba, duiyán cizor zimma loiba, añí nobiye tolla kiyamotor moidanor maze jonnotor zimma loi félaiyum. Hoban ciz hoiyó bái? Aijja onorattú waz hom fúinto mone hoór niki? Kessúye añçu dóijje, kessúye zurer, kessúye bafer, en goriba de mamala. أضمن له الجنة, Allar pegambor formadde, Buhári Córifor rewayat, añí tolla duiyán cizor zimma, zehón ki duiyán cizor zimma loibo, añí nobiye tolla jonnotor zimma loiyum. Hoban ciz? Duiyán ciz, manúic ól bóle jahannamot zaibo de duiyán cizor zoriya. Hoban cizor zoriya? Duiyán ciz, ekkán bóle gal, arekkán bóle dui rangor mazor zaga. Duiyán faiyo no de? Hoban? Duiyán, ekkán óilde gal, arekkán dui rangor mazor corom zaga. Zehón uggwá musolman maiyafuwa morotfuwa, Allar pegambore formadde, Muhammadur Rosulullah formadde, añí nobiye manúic íbaye zodi duiyán cizor zimma lotte óile, añí nobiye tolla jonnotor zimma loiyum. Fariba né zimma loi? Fariba né bái? Hoban ciz? Duiyán, ekkán óilde ki re? Gal. Zedún manúic ókkol jahannamot zaibo, galor zoriya zaibo de. Kiyór zoriya? Galor zoriya. Ere bútore ekkán ekkán loi. Ekkán óilde ki ó bái? Maincór gibot gora. Ki gora? Gibot gora. Allar zate pake Kuranot forma, ولا تحاسدوا ولا تباغضوا. E musolman maiyafuwa morotfuwa, ekzone ekzone hasod no goijjo. ولا تباغضوا, afosor maze ducmoni bugzar no raikko. وكونوا عباد الله إخوانا. E Allar banda ókkol, tuáñra bekkún bái bái boni zoi. Allah ki bointo ó bái? Bái bái boniballa Allar Kurane hoi dir. Kule duniyar ze honó kunar maze Ostréliya ók goi, Faranfur ók goi, Zammuinna ók goi, honó uggwá maincé ze لا إله إلا الله kalima fori no ze, لا إله إلا الله محمد رسول الله foijjé de óile, Allar pegambore formadde, Allah formadde, manúic íba duniyar ze honó kunot táile tóiba tó goiba tuáñr uggwá bái. Tui tuáñr báiyor hasod no goijjó. Kiyó no goittó? Hasod no goijjó. Ducmoni no goijjó. Ek báiye ek báiyor gibot no goijjó, gibot hoó de kiyóre? Manúic íbaye ekkán ki goijjé, córiyotor birudde ham goijjé, yáto ekkán hóraf ham goijjé. Yián tui zai aró bazarot hoiba, duanot hoiba, yiánoré gibot buli hoó. Zodi íbaye no gorí hoó, tóile yiánoré ki buli hoó? Tuhumot buli hoó. Ekkán gibot, ar ekkán ki ó bái? Tuhumot. Ó musolmanor jamaat ókkol, maincór gibot gora, maincór kolob báñga. Ki báñga? Maincór dil báñga. Allar zate pake Kuranot formar, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا. Allar zate pake formadde, ó mor banda ókkol, tuáñra foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tuáñra ó maincór dóilla no óiyo, ze maincé Hozrot Musa nobire duk diye. Hare duk diye re? Musa nobire duk diye. فبرأه الله مما قالوا. Allar zate pake tará manúic ókkole Musa nobire tiyan gibot goittó, Musa nobire ze hotá yián hoi duk dito. Allar zate pake Hozrot Musare yiánottún fak gorí daiye, bori gorí daiye. Boni Israilor maiyafuain morotfuain bóle bekkún mili aró Indonesiar maiyafuain loi aró Malaysiar mazé bóle añárar decítta fuain loi fuañtti ek fóirot gusól goré. No buzón né ki de? Ekkuwa moulovi sábe telifón gorí hoódde, "Huzur," hoódde, "añára ek laine saile beci cántit, ar ek laine saile hoódde beci ocántit. Duniya hísabe saile hoódde añárattún beci duk gorá no forer, fóir ganot gile lob fair, rattiya markete gile lob fair, hoódde 5 tiya dile maigga maiyafuwa lob fair." Hoódde ek babe cánti, ar ek babe eçattún añára duniya lob fair, eçattún jonnot zargói. Eçattún jonnot zargói. Eçattún ki de? Eçattún betal. Zendilla Indonesiar maiyafuain ókkol Malaysiar mazé, Indonesiar mazé morottún maiyafuain fúañti gusól goré, sosma fini aró. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Boni Israil ókkol bóle ek foirar mazé maiyafuain morottún bekkún bóle fúañti gusól goittó, lenda funa ói biyóssor ói. Hoçé bái, foirot biháiya ói gil goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam nobi hísabe fúañti gusól no goittó. Ibá gusól anat goli aró fordar sáte gusól goittó. Etún mazé Boni Israil ókkole bodnam elai de, gibot goré de, tuhumot lagai de. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún coron zagar mazé kurus asé tolla. Ki asé de bolo? Ar ki hoó de no, anda fula biyaram asé de tolla. Hozorote Musa hoor kuli aró gusól no goré diya. Ela yián hotá cóñço né bodda bái? Bodda. Uggwá maincóre niki anda fula, boda fula gorí kella buzé? No buzón niki de hotá? Ei, itattún kurus asé bútore gorí kella buzé? Ar ibá uggwá Allar pak daman nobi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor bodnam goré, tuhumot goré, reit bar bar aibi lagar. Allar zate pakottún Hozorote Musare bori goittó mone hoiyé, Hozorot Musare no odiyan sobut goittó mone hoiyé. Hozorote Musa gusól anat goli bóle, fattór uggwar uore Hozorote Musa hoor eri aró gusól anar bútore gusól goitte thaimor mazé atikka Hozorote Musar fattór bóle duñri zargói. Fattór hoor loi ki goijjé? Duñri, fattór to théng asé niki de? Ó bái, théng, hábor to théng asé né? Asé, onora deikko. Asé né bái? Nai, nai óile nai no. Asé óile asé no, ibá hontailla wagera kessú buzí no farir. Ekka matá addo háram óiye no bái. Asé né hábor to théng? Nai, deikko din. Allar zate pake de dur uggwá lamba háb, ettór uggwá boli háb, iín añára guragun dei de na. Ettór uggwá hábore Allar zate pake théng sára solai fare de óile, Allar zate pake kudurot ola zat ibáye fattór kiyá solai no faittó? Allar zate pake fattór lore loi zai aró Boni Israil ókkole ziyán mazé mojma asé, Boni Israil ókkole timmá rasta loi zai, fattór bóle zai tiyai goi. Hozorote Musa fattór fise fise duñrer, biyóssor, e fattór more hoódde, more hoódde, more hoódde. Sóbi hajor, sóbi hajor. Ei, more hoór, more hoór, ó fattór, ó fattór more hoór, ó fattór more hoór. Fattór mat bullai, fattór tiya bazi nai. Fattór zai aró uwá tiyai goi, ziyán mazé Boni Israil ókkolor mojma asé. Ala yá tiyai baade Hozorot Musar itará bútore baáre aga gura saiyé de kurus nai, macállah. Iccári biyaram hoó de no ze. Boda fula biyaram nai. Allah hoódde, "فبرأه الله مما قالوا." Musare tará ziyán hoiyé, híyanottún añí fak gorí dehái. Allah Kuran mazé hoódde, "يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى." Ó maincór de no óiye de, maincór Musa nobire duk diye, hare duk diye de? Musa nobire duk diye, tóra tar dóilla no óiyo, tar dóilla no óiyo. Keéngori duk diye de? Gibot gorí aró duk diye de, gibot gorí duk diye de, ar zon no óiyo tó duk diye de. Ar zonor misá gobadi kúra de aró duk diye de, héen gorí aró tóra ek bái ek bái duk no diyo. Yá to tofsiror mazé híyan leikké, yá to Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor mazé uggwá Karunna bicí uggwá malwala. Bador baitor mazé asé, tar bóle malor gudamor sabi, hóttor uwá bóle uçór fuza óito. Hoó bái, ikká ikká diya no diba bái. Ó bái, onorattú hoctó óile añí fira bái, onorattú maf sai na bái, añí waz furai di na. Hon, onorattú hoctó ór niki bái? Hoctó óile uzur, ar añí hono, onorar hono, boicó hono, bekkún to dhoóñr no, kessúr fuañijja, kessúr cóñça, bekkún murubbi ókkol. Ó uzur, añárattú hoctó ór en goilé, añí waz céc gorí dibálla toiyar así, onorattú ebbe guccá ówa no foribó. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanar mazé uggwá Karunna accíl, e Karunnattún Allar zate pake Karunnare mal doulot diyé, e Karunnar bóle gudamor sabi hóttor uçóttu bóle fuza. Hoó uçóttu bái? Hóttor uçóttu fuza óito. Allar zate pake Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore order der, "E Musa, Karunnare malor zahat nelaito." Ki nelaito? Malor zahat nelaito. Tuáñttu zodi mal asé de óile córiyot hoódde, e malor mazé kóros biron nai de óile, e malottún tuáñttu 40 bágor gorí ek bák Allar rastar mazé zahat di fela foribó. Karunnattún zahat diya boro giyói, mal diya boro giyói. E Karunna to Musa, añáttu gorí hamai di mal, iínottú añáttu ke diya foittó, añáttu ke iínottú hóssa gora foittó. Karunna de Musa uldha sol, Musa hoódde diya foribó. Ela hók hotá hoiyé mottor ibá ducmon ói giyói né? Honnúa ducmon ói de bái? Karunna Musa nobir ducmon ói giyói. Elakar oinno maiyafua uggúa biraiyé, ó maiyafua, añí tore eto kuri thiañ diyum, eto lak thiañ diyum. Ídottún binna Hozrote Musa, hanar mazé, idgár mazé nosiyot goríbo de, waz goríbo de, eçé tottú ekkán tiyar hotá hoó foribó, tor feçor mazé ibá uggúa zenar fua asé, ibá Hozrote Musar fua buli hoó foribó. Har fua hoó foribó bái? Ó bái. Ela, Karunnaye thiañ di aró ki biraiyé de ó bái? Maiyafua uggúa zaniya, maiyafua uggúa birai. Ó maiyafua, tottún ki gorá foribó na? Ó maiya. Ze bacca asé de ibá Hozrote Musar buli hoó foribó. Tolloi zena goijjé buli tottú hoó foribó. Maiyafuaye thiañ lagaisíl ói. Aijja uggúa pak daman nobir fore tuhmot lagaibálla, Hozrote Musar fore bonnam goríbálla toiyar ói giyói. Ín gibot gorédde zo, ki gorédde bái? Noiya ta ibáre tuhmot buli hoó. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam ídottún binna waz gorédde thaimot, ídottún binna ki gorér? Waz gorér, waz gorédde eçé hoódde, honó uggúa biyata morotfua, biyata maiyafua zena goijjé de óile, córiyote hoódde fattór mari mari fela. Hozrot Musa alaihissalatu wassalam zeéñtte mamala wazor mazé ahkam yián boyan goijjé, añár hotá gonna laba na? Hók hotá hoóidde zo, maiyafuain gotún hoiyé hoóidde, añár boin uggúare zuwa. Elaiyó Karunna tíya giyói to, ó Musa, tuñí hotá hoódde yián, tuñí goillé keén óibo? Zena tuñí goillé keén óibo? Neki bana añárálla, neki tuáñlla yó, hóde aññí goillé yó añálla yó. Hóde folana omuk maiyafua hoódde, tuñí bóle maiyafua bóle zena goijjó, íbar feçor mazé tuáñr boitta fua óiye, íba bóle tuáñr bóle zenar fua. En hoiyé matro Hozrote Musa alaihissalatu wassalam guccá giyói. E Karunna, tottú gaba dá foribó, tottú maiyafuare aní diya foribó. Maiyafuare aní baade hoódde, ó maiyafua, hoó, hók hotá hoó. Maiyafuattún baiccá giyói yátor mazé Hozrote Musa alaihissalatu wassalam fuar matárottu nise hoódde, ó maiyafuar fua, tui hók hotá hoós na, tor bera, tore, tor maye neki more loi biyaiye, neki oinno kiyór loi biyaiye? Etún mazé maiyafuar fuaye hoódde, dudor fua aijjó no hoiyé de. Mac códdo no fura. Mor maye folana guruf fore zena gorí more biyaiye, e Karunnattú thiañ loi, mammaye tore more tuáñr fua buli hoódde. Allar zate pake gura gura bóle, dudor zomanar mazé cér fuar zomanar sairgúa fuare bóle gura táti hotá fura bái. Hoó fuare bái. Uggúa Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zomanar fua ibá, faiyó no de? Ar uggúa Boni Israilor mazé uggúa bodda buzurgo. Ibá bóle murar hañsar mazé buzurgi goittó. Hoçé goittó bái? Murar hañsar mazé buzurgi goittó. Ar ek din nizor mazé aró fol zol óito giyé. Etún mazé maye de aró baáttu dorozat fuk diya fua nomazor halotor mazé, ó fut, Buhári Córifor rewayot de. Ó fut, ó fut, tin bar dhakiye, fuar torfóttu honó ekkán juwab nái. Ibá buzurgo accíl, ibáttu elóm no accíl. Nofoliya nomaz maye dhake de óile nomaz báñgi félai fare. Nofoliya ruza dustor zoriya báñgi félai fare. Hotá buzón no ze, foroz no fare de. Manúic ibáye hoódde, Buhári Córifor rewayot mazé Allar pegambore boyan gorédde, maye tin bar dhar, fuaye hoódde, "Ó Rabbul Alamin, e dhakóttu tui dhakor, ó dhakóttu mammaye dhar, ehón keén goittúm?" Ahér, mar hotá no fúniye nomaz no báñge, nomaz fura gorí félaiye. Mattún guccá uçí baade hoódde, tui beci dhoóñr moulovi niki, dhoóñr buzurgo niki? Aijja maye dhake baade yó tui honó ekkán juwab no dos. Ó Kúda, tui taré zetodin zaniya maiyafuaindór muú no dahós, etodin tar moót no goris. E zomanar mazé bóle zena gorí hodún maiyafuain nái ya. E zaniya maiyafuain muúntu morattú aró nuhúsot onás yián no aiccé bóle. Maye bodduwa gorédde, Ya Rabbul Alamin, tui mor fuare zaniya maiyafuar munadati motta no goris buli hoi maye boddua gori félaiye. Allar zate pake mar boddua kobul gori félaiye, kobul gori bade Allar torafóttu mar boddua kobul gora forer, ubare izzot diya forer. Maiyafua uggwá bóle sol fera de maiyafua, bilam mazé kilam mazé murar bútore zena gori aró. E maiyafua, fua ibá ibálla manúic ibá buzurg ibár hoçé goille gái, ebadat hánat tole goille gái. Etunor mazé bái o muhtaram buzurg dosto, manúic ókkol buzurg zaborot dutti zar, kela dite zar, nas sala zar, dolo ói zar, duwalla zar, faní faralla zar, tabis alla zar, no buzón niki hotá? Héçe zadde maiyafua uggwá fua kúlole boiya. Háner maiyafua, biyoli maiyafua, o maiyafua, tui eçe kiyólla goillós, ettór uggwá buzurg zabor rumor bútore, ibár uggwá eriyar bútore, etunor mazé maiyafua hoódde, ibá hoódde buzurg zabor fua, e buzurg zabe molloi zena goijjé, molloi fua be diya. Etunor manúic ókkol hákem okto ói, hákem okto ói bade, e buzurg zabor buzurgi hána tána báñgi aró ibáre golar mazé siyol di aró, tani tani aró fañsi dibálla kuçot tuli eçe mazé hoódde. Maye dua goijjé de, dua kobul goijjé bare kuçar mazé tuille goi. Kuçar mazé tuli bade buzurg sáb, añára tuáñre dud háwai, tui uggwá kiyólla diyaiyó? Etunor mazé engori bade cómot diye mottor, e buzurg sáb diran namaz fori aró fuar mazarottu nisil aró, o fua, tor baba ekka honnúa ekka more hoóse na. Hoódde mor maye murar bútore guru fua loi zena goijjé, more biyai, mor baf hoódde buzurg sáb no, manúic ókkol taajjub, ama gura bái dobadir. Aró ulthai tarattún agottú aró dabos gorí, agottú aró maf taf sai, izzot bec gorí bare ki gorá foijjé bái? Allah hoódde eçé hottún tor mar duaiyó kobul óiye, tor izzot barai. Ela gura fua óiye za bái. Duai aró Hozrot Isa alaihissalatu wassalam, Hozrot Isa alaihissalatu wassalam or maye, ratiya dinor mazé gusól gorer thaimot behóc ói Hozrot Jibril gusól hánat goli bade Isa nobir ma Moriyomor feçor mazé fú diye motto, feçor mazé bacca ói giyé motto kengori fú óibo, morot honó morot toi no suwe. Fíristara hoódde. Ete Hozrot Jibril hoódde, "Toni gottu suwa no foribo, Allar zate kendilla faisala gori felliya." Faisala motto feçor mazé fua loi mottor maincé hoódde, "Ó Moriyom, ma kana ummuki baghiya." Tor ma honó zaniya maiyafuwa no accíl, tui kiyá zaniya maiyafuwa bainnós? Ibá tui zena gori fet hontú loiyós, haré dahái de, haré hoibo. Hozrot Bibi Moriyom alaihissalatu wassalam házu gas, tuggua elan dege mora házu gas, gula dóri giyé de, tolottún nahár. Allah hoódde, "E Moriyom, tui sinta no goris. Hiyar mazé cúlai iddot mazé e maiyafuwa funis." Hozrot Bibi Moriyom, "Ya laitani kuntu nasiyan mansiya." Aijja ekká mui Moriyomor nam zikir no táito ya. Edún ken duk fua, edún hotá fúna forer. Fua biyai Allah hoódde cóorot gol goi no matis, 3 din mula. Aijja alate 3 din no matim buli cóorot gol goi. Honíkke matile fuar uzu dahái. 3 din na fua loi goille goi. Maincé ibá har fua fusár loile fua dahái de fua. Ana Abdullah ataniyal kitab. Hozrot Isa alaihissalatu 2-3 din thaimor mazé añí Allar banda. Allah añáre kitab diye, nobuwot diye buli hoi Hozrot Isa maitte ela houwa ó bái. Tin zon bái na de, ar uggwá Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamor gótona de rogi goi duwa. Óine de, Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalam, ó Zulaihaye lorai bade lamatra maicrot mazé Hozrote Yusuf alaihissalatu dóri bade, maiyafuwa hoódde añáre boladuri gorédde, Yusuf hoódde añáre boladuri gorédde, goba dibálla gura fua dahái dilo, ma gura fua dahái dizo. E gura fua hoódde kurutar zodi fisottu beça óile Zulaihar kosuri, mountu beça óile Yusufor kosuri. Ela hozon óizo bái? Sair zon óiye né, monot táibo né? Ó Zambuniya dheror balur dheror musolmanor jamaat ókkol, Allar zate pake zomin iyanore balu diye de, tuáñrattú buzá no foribo né? Balu zendilla faní faile mottor hábila, onorattú waz dóra hotá funile sinar mazé gola fela no foribo né? Balur mana buijjó né? Allah balut kela zane de. Ar fúçot kela zane, ó mo fara murut zominor musolman, fúçot kela zane baron né, fúçot mazé dile gole goi, gole goi de. Tor gola ummadi waz ot gola foribo. Gola foribo né de. Gasot am habor billa ro, to habor billa, tore gasot tore kela banen de baron né. zettór gas óibo goi, horot dile gole goi. Siri zagói né de. Endilla tui zettór gom robi ógoi, tottú córiyotor hotá kólofot gola foribo. Iín honnán Allah moksód loi banaiyé de, ikká sura balur dhelot. Iín Allar mazé endilla gorí banaiyé de, ó Ramboinna. Tora to buzá no foribo né. Allar zate pake sairó fore gura tati mataiye, monot táibo né de. Hozrote Musa alaihissalatu wassalame e gura far mazarot tuni zate, ó fua, tara ma, ó tara ma, zana goijje, ó diya, hozrote goijje, ya arzu hozrote zomine dóriba hoibar for fati mati, Karunnare bole gila cúru diya. Tor, tor hote hote ekkuare Karunna, mitore, ar kule mal dolot bekkún aní ar Karunnar matár, Karun. Mottu zene meri mare golat tai. Har biyar dibe jiro bái. Musa nobir Allah zate pake formadde, "يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى." Ó maincé ókkol, no óiyo, ze maincé Musa nobire duk diye, no óiyo, to duk diye, era no óiyo, to hoó ki no hoó bái? Gibot gora haram, tuhmot laga haram. Etolla Allar zate pakor pegambor formadde, manúic bole jahannamot zaibo de duiyan sizor zoriya. Ekkán ki bái? Gal. Ó zamani de musolman ókkol, Allar zate pake añára bekkúnor galore sólibolla toufik dan gorok. Galore sólibolla toufik dan gorok. Faron né bái? Ar ekkán ki corom zaga, ze onike corom zagare ki goribo? Sólibo, íte yó jonot zai faribo, ze onike galore sólibo, te jonot zai faribo. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Allah hoódde, ó musolmanor jamaat ókkol, gibot gorar motolob nizor bái uggwá murda ói giyói, íbar gustore kuri kuri há, íbar gustore haçi haçi rani aró há. Tuáñrar bútottu Allah hoódde, onike nizor murda báiyor gusto háibolla toiyar asó né? Asó né? Háiba né? Gibot gora nizor murda báiyor gusto há, gibot gora nizor murda báiyor gusto há. Allar zate pake añára bekkúnore gibotottún basi táibolla toufik dan gorok. Ekkán gal sóli no faijjum ze. Arekkán, Allar pegambore formadde, ze onike duniyar rangor maiyafua morotfua, maiyafua morotfua corom zagare sólibo, ela sóla no faibo de gorgoi. Hoilan de aniri ze, sólin no bái. Ze onike e corom zagare sólibo, Allar zate pake tare bole jonnotor giros banaibo. Fare no hoibo, onora añára sóliba, Allah añára beggúnore sólibolla toufik dan gorok. Ó musolmanor jamaat ókkol, Allar zate pake zominor maze zena haram gora diye, ki ór bái? Zena haram gora diye, ze onike ze hono zominor maze zena goribo, Allar zate pake zominor maze kaf sali gori dibo, Allar zate pake zominor maze zonno dibo, zominor maze gula gala hom foribo, dan hom óibo, e zominor maze Allar zate pake gaire koum musollot gori dibo laibo. Zena gore zodi Allar zate pake zominor maze kaf sali anibo, zena gore dite mana no gore zodi Allah zalem badcá musollot goribo. Tóile bái o muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake porwardegare alome añárare duiyan ciz inore sólibolla toufik dan goruk. Lamba gorí hoibar monca accíl, entún halot beri sói bole eçe cek gorór buli hoór, furai dile gom no óibo né de. Keén hoó, mana goittó dibe de, keén hoó? Allah hoiyé de mutabek amol goríbolla toufik douk.